Grammar tip today: much and many. What is the difference? គន្លឹះវេយ្យាករណ៍ថ្ងៃនេះគឺពាក្យ much and many តើវាខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្តេចដែរ Much apple is incorrect. Use many with countable nouns. Use much with uncountable nouns. Much apple មិនត្រឹមត្រូវទេយើងប្រើមាននេះជាមួយនឹងនាមរាប់បានយើងប្រើ much ជាមួយនឹងនាមរាប់មិនបាន Example: I have many apples. They doesn't have much money. We drink much water. ឧទាហរណ៍ខ្ញុំមានផ្លែប៉ោមច្រើននាងមិនមានប្រាក់ច្រើនទេយើងផឹកទឹកច្រើន Many four things you can count. Follow with it to learn more. យើងប្រើ many ជាមួយនឹងនាមរាប់បានសូម follow page with it ដើម្បីរៀនគន្លឹះវេយ្យាករណ៍ល្អៗបន្ថែមទៀតសូមអរគុណ